Ain hon lo chuan I kong ka tur ani lo aniang. Karla hian mi a then sang lova in biak lo hian mi a then sang jok thin. Nun hi poisa thir anga mai ni nei angani. Apang khat chia voi khata alang thei thin. Apang le lam alan chungin le lam chuan alan hun alo ngak thin. Voina ilim lo ani po in inun pum pui ture mo tisu. Ale lam lan hun alo thleng watang. Beidon na pumpel dan thaber chu tu laka ma thil be sei lo hi ani. In lai chin na hi karen angani. Midik lawizom chuan inun ati chevekanga midik izom ero chuan inun ati engang. Nau pangtana nun iman tam kha nau pangtana sum isen tam ai nau panginan ngei jok. Thimji nga kan omlai takhi ani eng kan zun hun tur chu mitam tak chuan thimji nga an omlai takin a thim lam an thlir tla thin. Lungai na laka inven dan thaber chu hei hi ani be sei sang lutuk lola mangai wat lola be don san thuai lola ring thuai lo bokro. Ngil nei la ma se tu ma inti boy tirsu ring la ma se tu ma in bum tirsu do theila ma se tu ma imason na inda tirsu zaidam la ma se tu ma in zuam tirsu mangai la ma se in man tangkai tirsu. Milim thei tak te hi annuna engkim athleng digvek bik tina anilova annuna thil thleng apiang an don son thiam wangani. Ingai tona ai chuan ibula omten inung chang an khoidang lam chak jok thin chu wangin itana mi thalo te chu hlat ngam ro. Thil inei tamwak lo khan lom ro mi limpui to lo thil te kha ila limpui bik thin. Khovela limpui tur thil ilanga bik tina ani. Khovela thilom jongsong te hi nei ta la khovela limpui tur inei to lo tina ani. Thei top chuan tel lawa hlotlin na hian hlut a hlo ngai lo. Tuman ithil baltlang te hi an hriat pui ngai lawang che mi in an soidana che boi lo la malam pan ro. Ilim lop na laka in ven lo chuan ilung ngai na lo thleng tu laka po in veng thei ngai lawang. Tra hi pathian in siam lo ta se nui po asiam tel kher lawang I tra na hian I nui ati lu thin. Nui bok bok thin ma ila kha thil kha ka ngai tua chu apiang in kan nui atui lo zo vek ze. Kan limpui ber thil te hian lungai na min thlen tam ber thin. Thil then khati chu alo thlen hun nga ringot asod lova thlen tir ngai te a om thin. Ris langam lo ten lo man don tur an nei ngai lo. Bong chu akhal tu in tlan chak tira du chuan avo thin. Nangma huwa a tina tu che awang khan ding lovin tlan chak pha nan mangro.